Ninaoperatsioon on mõeldud inimesele, kes ei ole rahul oma ninaga. Nina võib olla liiga pikk, nina võib olla trauma tõttu kõverusega, nina võib olla kas liiga lai, nina võib olla madal, nina võib olla kühmuga. Kui inimene ei ole rahul oma ninaga oma välimusega, siis selleks ongi rinoplastika. Ninaoperatsiooni puhul peame vaatama nii nina välimust kui ka nina sisemust. Sageli on probleeme ka nina hingamisega. Sellisel juhul me räägime plastikast, mille juurde kuulub ka nina vaheseinaplastika ja sellisel juhul on see rinoseptoplastika. Kui me räägime ainult nina välimuse muutmisest, siis see on rinoplastika. Oluline on see, et arst ja patsient saaksid ühtemoodi aru, missugused võimalused on operatsiooniks, missugused võimalused on nina muutmiseks. Hea on, kui arsti ja patsiendi vahel oleks usaldus, seda paremad on tulemused, mida me saavutada tahame. Väga oluline on tulla konsultatsioonile. Loomulikult sobib ka digikonsultatsioon. Selle käigus patsient peaks andma ülevaate oma haigusloost, see tähendab eelnevatest haigustest, kasutatavatest ravimitest, ka eelnevatest traumadest. Oluline on vaadata ninna, oluline on teha ninast, näost, näokoljust fotod ja oluline on neid koos analüüsida. Kui kirurg ja patsient on omavahel kokku leppinud ja saavutanud üksmeele selles osas, mida tahetakse, see tähendab seda, et patsientil on kindlasti oma soovid, arstil on teada mingisugused standardid, millele ta tugineb ja tuleb korralikult analüüsida, missugused võimalused on. Ja patsient peab sellest aru saama ja kirurg peab adekvaatselt hindama, mida ta teha saab. Kui me räägime operatsioonile tulekust, siis operatsiooni tulekuks peab olema patsient raudselt terve. See tähendab seda, et ei tohi olla ühtegi ägedat viirushaigust. Kõik ravimid, mida ta tavaliselt regulaarselt tarvitab, neid ta tarvitab samamoodi edasi. Kindlasti peab mõtlema verehüübimist mõjutatavaltele ravimitele. Neid ei tohi enne operatsiooni tarvitada. Enne operatsiooni ei tohiks suitsetada 2-3 nädalat. Suitsetamine vähendab ja halvendab kudede mikrotsirkulatsiooni ja kindlasti halvendab haava paranemist. Ja patsient tuleb operatsioonile, siis tavaliselt operatsioon toimub üldanesteesias. See tähendab seda, et patsient magab operatsiooni ajal ja valu ei tunne. Kindlasti ei tunne patsient valu ka operatsiooni järgselt. Tavaliselt operatsiooni järgselt jäävad ninna väiksed tampoonid. Tavaliselt on nina peal plaastrid, tavaliselt on nina peal välisfiksaator, aga see kõik on valutu ja küllalt vähe ebameeldivusi põhjustav. Operatsioon on tavaliselt kas 2-4 tundi vältav. Samal ajal narkoosijärgseid erilisi peavalusid ja oksendamist ei esine. Patsient on jälgimisel tavaliselt operatsiooni järgselt kas 7-8-24 tundi. Siis selle järgselt lubatakse patsient koju. Ja kindlasti on opi järgne paranemine umbes 2 nädalat. Selle 2 nädala jooksul on keelatud füüsiline koormus, selle 2 nädala jooksul me ei või kuumutada, aga see 2 nädalat kindlasti ei ole selleks, et valuvaigistit tarvitada. Kuidas ja missugused ravimeid tarvitada, selle kindlasti arst kirjutab kaasa ja annab täpselt juhised, mida teha, kuidas teha, millal teha. Kindlasti kutsub arst enda juurde konsultatsioonile ja neid konsultatsioone jagub võib-olla kuni 2 aasta. Peale. Kui me räägime veel operatsiooni järgsest perioodist, siis me peame arvestama ka tüsistuste tekkega. Esimese 2 nädala jooksul kindlasti nii nagu tavaliselt on meil võimalik, et tekib mingi põletik ja on võimalik ka verejooksu teke. Samal ajal kõiki neid riske me püüame võimalikult maandada. Tavaliselt anname patsiendile antibiootikume ja käsime pidada režiimi, et ei tekiks mingisuguseid veritsuse ohte. Pikemas perspektiivis peame jälgima, et patsiendil ei tekiks lisaturseid, et kõik, mis on paigaldatud ninna, need asjad on ka sealt kõik eemaldatud. Need materjalid, mis on ise imenduvad, need imenduvad aja jooksul. Aegalt peab käima patsient arsti juures konsultatsioonis, sest arst peab kontrollima, kuidas paranemisprotsess läheb. Ja olenevalt siis naha iseloomust, vahel ka kuni 2 aasta jooksul. Kirurgia on võib-olla selline ala, mis ei võimalda alati saavutada kõike, mida inimene oma kujutluses näeb. See tähendab seda,
et mida paremini taas on arsti ja patsiendi vaheline suhe kujunenud ja arusaam üksteisest, seda parem on ka tulemus. Samal ajal on ülioluline, et patsient ei kaotaks seda sidet arstiga, vaid käiks ka opijärgselt näitamas. Kui on mingisuguseid probleeme, siis need tuleb lahendada, ei saa joosta lihtsalt. Kas teise arsti juurde tuleb ikkagi tulla uuesti, tuleb küsida uuesti. Ja arsti jaoks on kõige parem see, kui patsient on rahul. Kirurgilises mõttes loomulikult on õnnestumisi ja on vahel ka ebaõnnestumisi, aga ikkagi on kõige olulisem see, et patsient oleks õnnelik ja patsient oleks rahul.